Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اغفر لي. Tẽngrã wẽnde na b ninga sẽn vẽegr beoogã yaa ra-kãsengã daare, yaa alkamisa daare, sawal kiugrã sẽn 14, zems d nabiyaam higrã wã yʋʋm 2043 leb n zems ne me kiugu ra sẽn piida wai l'an 2022, tɩ leb na n wa seg taaka rũndã yibeoogã yaasa ne de kʋremd yelle, yaa d miningã yelle d sẽn da mi n kõt yibeoog fãa gilli tɩ d kõte zikri la dao, tɩ zikri la dao me rũndã wã n yẽla woto: rabbi zidni ilman. Koɛɛga tɛka la woto, woglmã tɛka la woto, la yẽ wã yaa wa ninsaala sẽn kot wẽnde n dat Wẽnnaam paasa bãngrɛ. Bara ãdem-biiga sẽn kot Wẽnnaam tɩ Wẽnd paasa bãngrɛ, Wẽnd tara la paasga bale. Fo sẽn wa n pa mi bũmb ninga fãa, Wẽnd vẽnegdame fo pʋ-tẽerã karemd n yĩmd ye ka be ne fo yase, fo n kamda pa yĩmd yase, tɩ Wẽnnaam le vẽnegd fo bũmb zẽng n mi fo n pa paam bãng ned nengẽ, tɩ yaa Wẽnd meng n na n vẽneg woto n wĩnigd fo. Aywa, la miame tɩ yaa alqur'ana pʋgẽ dao la tõnd sẽn wĩnig yãmb woto alqur'ana pʋgẽ me dao wã yaa suratu Taha pʋgẽ. Suratu Taha me yaa aya namba 114 zĩigi la dao bebe tɩ m na n yeel n yɩlem yasa: rabbi zidni ilman. Yaa woto. Donc Wẽnna paasd bãngrɛ, Wẽnna ningd bãngr barka, Wẽnna kɩt tɩ wʋmda tũubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.